Maw Zomi, tua khangthakte kiho dan maw. Tu nitak kimu kik thei i hih manin ah i tak pan lungdamna pulak nuam ing. Sumzon paizon vai hi lo, pawlpi makaihna vai hi lo, gam le lei makaih zia ding zong ahi lo, a tuampi khat, nektawm zonna ahi lo, Zolai i pahpot tua pen i zahtak, zahtak huai, mipih sapih, unau sanggamte, naupang lah hi sam lo maw, mipil vive, picing vive i tak, i zahtak nong tut man un ah lungdam mahmah cih pulak kawm in leh, a vaihawmte lungdam cih bek ahi lo in ah, i Zomi minam vai, i ngeina pau i lai vai ah lungnophuai, lungmuanhuai, khualumhuai mahmah cih tua pulak nuam ing. In genna hawmna kicing tuan khol lo ding, i ni pen phulum phul nang lei khan petlet cih mah banga i phuankhiatna hi in ah, kiho ngeingai ding, kikum ngeingai ding cih lunggulhna zong hi. Tua ahih manin nung bangzah vei hiam khat a kigen ngei khin lakah tua pen a sagih veina hiam khat a kiciamteh ahih manin ah, tuni sagih veina ci hang. Ciadam le maikal lamah giat kua, giatna kuana cih paito ding, hong hanciam lailai ding zong kizawn nuam hang. In tuni takin ah, gennop thu, i theihna kicing lo thu khat i gennop bang tam zezen ci ni in ah, in gensa zong tampi tak om, a kithuap khak ding la dah, teltel tak ciangin ah, nung kalsawn in ah, pat kik hun in ah, na tawh a khawl, i kampaute, na tawh khawlsakna, na tawh a khawl i kei na, na tawh khawlsakna, adjective ahi zong, adverb ahi zong, tuate i a mongah, a nawlah na thuahna tawh, NA, na thuahna tawh, noun suahna, noun making, tua tawm gen hi hang. Tu kala tua zom kei ding ka cih leh, a kitel zaw deuh dinga zom ding ka cih leh, Mangte na second thought cih dan in ah lungsim khat hong kilaih kik in ah, thu kawng hei nuam hang. Bang hiam cih leh, Zolai lamah, inntek mahmah tangtawng pek pana Zolai simbu reader maw, primary reader teng bawlsak, Zolai ahih nak leh ama aituam vai dana gentheih thuaka a nasem den, i it mahmah i siapa, a khan kum zong kicing ahih teh pu zong cih thei hi lele maw, Pu Kinen Cin, H Kinen Cin, hong nusia America panin ah, hong nusia tak ciangin ah i lungnuam het lo, i lungnuam lo dah mahmah in tua zong zahtakna piak pia nuam i hih manin ah, tuni i kam tawh zong zahtakna pia leh tuni a hun khat pen ama i hong suahkhiat pawlkhat, tawmno khat ultungsak zaw deuh leng cih tua lungngai kik e. I nihna tawh khawl kammal a kigen tek ahih teh ama aituam hi lo deuh ci ni in, a hiang i pu i siapi Kinen Cin i hong phuatkhiatsak deuh tuate, khat le nih tua gen nuam hi teh thu kawng hei pak hi ni cih tua hong gen nuam ing. Tua lakah i siapa zahtak pia kawm in ah, i itna la pulak in ah, i zahtakna pulak kawm in ah, ama a tampi lakah, ka gen nop deuh lungsim ah hong suak pen bang hiam cih leh, amah hong nusiat tak ciangin ah social media hun ahih manin Facebook ah dahna, itna a tuamtuam ki-at. Tuate lakah, a suaksak khat i nuai-ah, comment mah tua kikup kigen behna a omte ka sim leh, tua takah ama i Zolai a suaksak pa in ah, tua siapa tawh Zolai vai kikup teng, nuam a sakna, a phawkna teng a genna hi in. Tua leh a comment, aman tua tungtawna zong Zolai ah tua gentehna in ah ei pau ah IN, in tam mahmah. Tua khit teh, teh, in teh cih om in. Nung deuh man zong siapa in ah in teh pen bang ci at ding cih ka dot leh, amah zong nui kei in ah, a kibuai mahmah khat hi mah vaw aw. In, hoih mah in teh bang hi leh, hoih mah in teh, hong tua ci in teh bang a ci ding hi leh, tua in teh pen gawm ding maw, hal ding. Hal ding leh a in pen amah kia dingsak ding maw. Ken leh hoih mah in teh bang hi leh, hoih a tuam, mah a tuam, in a tuam, teh a tuam maw. Ahih kei leh hoih hi ding, mah in, mah le in gawm ding in a tua teh teh tuam dingsak ding maw ci dan. Kikup kei tak teh ci tua, a suaksak pen in ah. Siapa dang genna ah, a gei-a in pen, a gei-a pen tawh gawm mah in ah, teh tang ding leh, gentehna in ah, hoih mah in teh bang ahih leh mah in gawm in ah teh dingsak leng, tuam dinsak leng, ci-in hong gen, ci a gen cianga a Zolai pupipa itna le zahtakna phawkna a gen kawmah a Zolai kikup theih ding khat hong pan kha suak ahih ciang nuai a comment te ah tua a kuppih hong om ngeingai e. A kuppih hong om ngeingai tak cianga khat in ah a vau kikum kawma tuni a, tuni tak a i thugen nading vai a khangnote i hong suan poster ka man tawh maw. Tuni tak vai tua khat hong suang lenlan in ah tua hong kikum uh in ah laimal gawm khial sese i cianga a masa pen maw. En 20 second a cih pen 22, 22 ND ding pen 22 TH kici ahih cianga tua khawng ciamnuihna bel ei sam lo, tua khawng kikum uh in ah. En 20 second, 20, tua pen 28 a ci, 20 second eight a ci ta kibang dektak zen ve maw. Tua amau hong ciam uh in ah i zak ngei loh loh, i muh ngei loh loh laimal tam ei kici. Tua cianga tua a siapa in ah Pi Zing Ni, ei a Pi Zing Ni ci sawn hi cia maw. 22, August 22 Pi Zing Ni ci cia. Tuate zong zang hi kei hang ei, zak ngei loh loh tam kei ei ciang kikum uh ahih ciang uh a ei ci lian. I Zolai pupipa hong nusiat i phawkna le amah i zahtakna lah lak nuam. Tua khit tak ciangin ah Pi Zing Ni cih pen i siapa hong phuatkhiat, hong suahkhiat ahih cianga ci-in ah tua tuni a i thukawng heina maw. Na tawh khawl kammalte kikum suak nuam in ah piang in ah i siapa tua hong nusia pat banah amah a it mahmahte nangawn in ah ama suahkhiat, ama phuatkhiatte thei kim lo hi mawk. Tua hong suaksak siapa in zong pen lai pil mahmah hi napi in ah a siapa Sia Ginen Cin i tua hong phuahkhiatsak thei lo hi mawk ahih teh tuni tak hoh tua lamsang tawm pai leng cih khat ka lungsim om ahih manin ah thukawng heina hong gen hi zen ing ei. Kong thupatna minute 10 val hong sawt zen ei maw. Tua ciangciang a zak nop veve ia cih kong kideih piak mahmah leng. Zopau Zolai cih tua teng mah tawh kihel hi pah ei maw. Zak nop ei. Lungdam ei, kithape diamdiam leng maw. Hi na, siapa hong phatkhiatsak tampite lakah khat pen tuni in ah i kigen nop den a ka lak nop den a tua hi na, tuni a ding in ah Zopau Zolai thusinna sagih veina ci nuam hang in ah Zopau kammal a lui a thak vai cih thulu na pia, i pia hi ve. I zak ngei loh loh, i muh ngei loh loh kammal tam ei hong kicih cianga ka lungnuam lo e. Ka lungnuam lo. Tuni a i August 22 ni Pi Zing Ni cih vai tungtawn a kigen uh ahih ciang uh a Pi Zing cihte thak kha thei mah in teh, ahi zongin ah i zahtak mahmah i pu i siapa i phuatkhiat hi mawk hi ven ci-a tua tu laitak mahmah na a omna pan a zak uh le la ka lungdam pah. A zak kei uh a a kigen sawn tawh a na zak kik uh le la ka lungdam. Ahih kei leh hih pen a aw kiciamteh kikhum ahih teh dam in ah a na theih a na ngai kik uh le la ka lungdam. In Zopau kammal a lui a thak vai cih tawh tua vai tawmno khat a gen nuam hi hang. In Dr. Ginen Cin mah tawh amah hong phuatkhiatsak hi in ah, Dr. H. Ginen Cin a diakin ah Zolai Simbu reader. Tua khit tak ciangin ah, pan tan li hi in ah, a hun hun revision a bawl den uh maw. Edition revision bawl den uh in ah, a gim mahmah uh ci mai ni, innkuan nasep phial a sep uh hi in ah, kikim te pawl va gente neu tung pek pan laibu bawl hi zen ci laikilhna tawh maw. In tua laikilhna a tangte nangawn, a sik tangte nangawn a thak lei zo mengmeng lo in ah a lui teng long kei kikin tua tawh kibawl ci in ah. Tua Zolai Simbu te banah aman ama deihsakna tawh behlap khat om in ah Namkimbu ci-a a min phuak ahi ve. Namkimbu cih tak ciangin ah miscellaneous cih dan a namkim a gen in cin i siapipa mah linguistics a i pupi sia Reverend Khoi Lam Thang in a gen ngei. Namkimbu cih min ka zak cil in ah nuihzak huai pian khat naupang vai ka sak kei leh ho kammal hoih mahmah ka lungsuak ta ci maw, Namkimbu. In tua banah grammar thu a gen nuam Zolai tonggualh ci-in ah, tonggualh ci-in ah i pau a omsa mah lakam pian khat aman hong phuahsak in ah Zolai tonggualh ci. In tua dan a ama i contribution maw, ama i sepkhiat, hong phuankhiatna tampi tak a om hi in, Zolai Simbu, Namkimbu, Zolai tonggualh in. Tua lakah Namkimbu sungah a om tua tuni in ah tawmno khat gen nuam hi hang. Tua takah bang hiam cih leh ken kong phuah tawm khat weekdays pen kal nite kei leh kal lak nite ci-in hong phuah king in ah Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday maw, Sunday. Tua pen kal lak nite ci-in ah a min pia hang. Kal nite kei leh kal lak ni maw. Kal ka cih ciang nipi kal a gen nuam maw. A sau in gen nop le nipi kal nite ci zong maw. A tom a bel kal nite cin. Tua takah sagih om cin i maw, i theihsa sagih om hi na, tun ya i siapang phuahsak pen nipi ni pen ahi banga zang suak. Khup Topang phuahsak i ngel in cin. Tua khit cianga Monday, Monday pen nipi ni i a zing ciang aih cianga pi zing ning cihsak maw. Tuesday pen nipi ni i a thai ciang aih cianga pi thai ning cihsak. Tua khit cianga nilai ni, Khup Topa hun lai peka nilai ni, a laizang a om aih ciang nilai ni, Wednesday, i nitak mong kikhop om ahi ve. I nipi ni a ong kikhoppih, ong kikhoppih cih kei a om khin dan khat ina. I pu i pate man na kikhoppih cin i maw, thu um masate. In tuate mau lo kuan mangin a Pasian thu a zak nau la tawm aih ciang kikal ah banga le piakna tawh kigamla keu aih ciang nilai ni a khat vei kikhoppih kik ahi ve. In Wednesday. Tuate Thursday pen nilai ni i a zing ciang aih cianga lai zing ni ci maw. Tuate Friday pen a thai ciang aih ciang lai thai ni ci. Tua khit tak ciangin a Saturday pen ei minam sungah zong a zang om maw, ni no ni. In a man tua na zangin ken zong thukim mahmah e. In Sani i cih pen hi na Kawlpau pan. Tere kigin ni a cih zong min Christian kam mahmah e. Christian lo zong om zel hi teh in. Kigin ni a cih tak ciangin a tanglai na kigin ni a zang tak uh. Nipi ni pen siangtho sak mahmah. Lo kuan lo, puan sawp lo, an su lo. I mawk aih cianga sep ding khempeuh pen Sani ni a nipi ni ma a a sem uh hi na. Tua aih ciang inn na teng sem uh, an suk ding teng sukhol, puan sawp khol uh aih cianga kigin ni ci uh maw. Tua zong lahkhiatna nei mahmah khat suak. Ahi hang i minam sungah ni no ni a ci zong om. In kei bang hoih ka sak pen ei minam sungah pau khat la hi. Tuate a zing ciang pen nipi ni ci te maw. Nipi ni ci te a zing, a zan pen ni no ni ahi ding zong a thupi khat hi sak bilbel kai ve. Kei tum taka maw. In hi pen i pu Dr. Ginen Cin i hong phuahsak hi ci tua. Ina zat ding kammal thak i zak le tun kammal thak zak ngei lo lo ci kha nawn lo ina, zat ding, zat theih ci tua kipulak nuam hiang. A man bang bang zahta dong a ci ta khiam ci le nipi ni bang a tomlak nading nangawn ang at sak ina nip ci zen e maw a man. Sunday pen Mangte na tomlakte SUN sun ciang lai ven maw sun. Monday bang le MON man tua dana a man. Monday bang pi zing ni bang a tomlak de le PIZ ciang a tomlak dan ding nangawn shorten form nangawn hong gen e maw. In tua hi na hi pen kammal thak a thak phial le zong tun a zata hi ni, zat thei hi. ZCLS zong zang hi ci mai ni maw, ZCLS zong zang hi ci tua pulak nuam ang. In tua lakah malkhat tan a en kik le hang. Sunday, Sunday hi na malkhat tan la leng pen ni sun ci pen ni hi na day pen ni mah. Ni ni. Khen lo hi maw. Sun ci pen tungsun ni hi na day ci pen zan ahi lo maw. Ni ei pau bel Sunday ci bel ni ni ahi ve. Hi na tua pen Khup Topa mah hi in teh ni ci ne ping thuahsak pong mawk e. Ai cia kitel mahmah pa e maw, nipi ni cin hoih mahmah, kammal hoih mahmah ka lungsuak ziau e. Nipi ni hi na tua pen i siapa nong kipsak ci ni. Tua cia Monday pen neu tung pek pana kei bang ka zak zel, tun zong a pualam a ka zat lel pen nipi khuavak ni, nipi khitte khuavak masa pen a gen nuam ai dia nipi ni khitte. In nipi khuavak ni. Ai kei le pawlkhatte nipi zawh ni khat ni, nipi khen khit zawh maw, ni khat ni. Ai kei le nipi khit ni khat ni. A kibang lel nipi zawh ni khat ni le nipi khit ni khat ni. Tua khitte sangkah zumkah vai om takte sangkah ni khat ni cia kiciamteh. Khiatna kitel lua, hoih sa lua hite zong a pualam zong zang lel ding mate, zat thei huai lua. Ai ang i lai at tak ciangin a mam ding, a mat ding, zat kibang thei ding, tomcing ding maw, tua standardize a om theih nadingin hi le pen pi zing ni pahtak huai pen hi cih tua kei bang pulak nuam pai. Dr. Ginen Cin hong phuahsak ZCLS zong a zatsa hi. Hi na a pualam a i gente nipi khuavak ni cih i zongsat le a kingah lua kei bang ngaihsa le ling nipi khuavak ni. Ai ang zum lai khawng at dina ei le khat le khat lai kikhak dina ei kei le i meeting thuciaptehna khawng ngah dina nipi khuavak ni cih den don ding mata tuni August 22 nipi khuavak ni cih i ciapteh pei den dan zezen ding sang pi zing ni hi le tom lek mata cing ziau sa. Tua dan mah Tuesday nipi zawh ni nih ni, nipi khit ni nih ni, sangkah ni nih ni cih banga pai to hi na. Pi thai ni, nipi ni a thai ciangin i lawhcil i muhcil bel hi vaivai suah peuhmah e. Tu zong le a nuihza pawlkhat pawlkhat om, din pawlkhat va pakta lo a, a heh simsim bang om phial ding e maw. In bangbang hi na lo mun leng i zingpi thai maw. In tua pen den dek kikum lai ni, den dek kikum lai leng hang. I a thakthak a cih sese uh a ci zong om thei e. In a lui a thak vai den dek kikum lai ni na. In Tuesday pen pi thai ni cih tua ciamteh le hang. I heh suak pian a i zat nop kei le zang lo pial i a zang om le, aw tua gen nuam ai ve cih ve kitheihpih nang maw. I Wednesday ni lai ni hi na le gen mah va Khup Topa phuahsaksa hi ngel in teh. Ne ko bang ne tung peka the ni lai ni ka nu nangawn ni lai ni. Ka nu pen tun Pasian thupha tawh kum 94 cing khin. Mai April kha te 95 ding hi na. Zolai pen, Zopau pen ama kiang ka dot zelzel ai ve. Ama hun lai a kizangte maw. In tua ni lai ni ci khawm a ne tung peka na zang dan i ciang maw. In ci hi e. In a, Thursday bang a nipi zawh ni li ni, nipi khit ni li ni, Friday nipi zawh ni nga ni, nipi khit ni nga ni. Zak nop lele. I paute baih lele i cia maw, i pau hi lele haksa lo e, a sau hanga. I pau nal lele i cia baih e. Ai zongin a, zum lai khawng hi ta le. Vai dangte a, gen ta den ai ci la Zolai, ai kei le Zopau, teaching Zopau as a second language bang din a hi setset nuam e leng. Nipi, ni, Friday bang pen nipi zawh ni nga ni cisak kei leng. Lo bel lo thei sam un cin Mangkangte, Korea te, kua kua maw. Ai zong sau deuh veve sam maw. In tua khat. In tuate Saturday ni no ni maw tua. Saturday ka cih ba Sani ai kei kigin ni in ak zat mahmah hi na. Kigin ni bang bel man lua. I pu i pate bang kigin ni a zat ngiat uh hi na. Ai zong, Christian kam deuh maw. Christian kam deuh cih tak ciangin a ecumenical vai tawh i genna hi na. Ei pen thu um mite na nuamsa lungdam hang. Ei lakah Laipian zong om, tuate Buddhist zong om thei maw. In ko tanaute bang Muslim om ta ngia le maw. Ina tua ina i kigin ni pen Christian gimnam deuh. Christian gimnam mana zang ngam lo ding cihna bel om ken a hiang. Teel theih ding om ahih leh tua, teel a dang zat theih. Tua ciah Sani, Sani ina Kawlkam deuh maw. Tua zong Kawlkam huat bawl dih zenzen lo. Zat theih luat a hiang. Ei sungah ni no ni a ci tangtang om pha mahmah le lai cia ni no ni ci pah le lem lo hiam ci maw. In hi pen siapipa Tuang Nusia, Dr. Kinen Cini, Zolai bulpi cina, ama i Zolai simbu primer reader teng a gawm tuahna laibu khat a bawl. Ina tua takah tan lang pan tan li a gawmna sungah gawm ina tua teng pen a laibu min Zolai bulpi cin. Laimai pen a tua khit takte tua sungah a nung lamah namkim bu cina tuam koih lai. Tua i cianga tua namkim bu pen bang mun am hiam cih leh hi lai a laibupi, bupi laimai 295 pan 321 kikal hi na. Tua a namkim bu a tun takte a namkim bu a ding laimai tua ma pe leuleu in. Tua namkim bu sungah laimai 25 na ah hih kal nite maw, kal lak nite a man na guang cih tua gen nuam ing. Tua ahih manin amau nusiat khitte itna dahna phawkna kigenna lakah amau kikupsuak tak ciangin ama phuah it mahmah zahtak mahmah in a pi in i siapa phuah, i pu phuah, i kal lak nite i theih khak loh pen tawm khat lemtak lo ahih manin tuni in tua ken pulak nuam. Tua nitak, tu nitak thugen zong thukong ka hei na hel, tua hang hi. Kal lak ni sagih nei tak ciangin lamdang ka sak leitungah minam tuamtuam om in kampau tuamtuam om kei napi in tua khit ciangin piancil zong nei tek pian uh in creation. Tuate a calendar zong nei tek in kum kikim lo. Tuate Christian bang tun 2022 hi in. Kawlta bang tamzaw e maw. In Kayin ta zong tamzaw. Tua dan a leitung piancil hun kibang lo dan, citi tangthu kaih dan kibang lo. Kei napi in tua lakah lamdang ka sak pen a vekpi a kal khat a ni sagih ta nei sese. Kal khat a ni kua nei ci khong kuamah om lo maw. En nipi kal khat a ni sagih ta kinei bilbel in tua kibang i cianga hih pen min khat nei huai peuhmah nipi khuavak nipi zawh ni nih ni ci daudau det tua bel i kampaute lemsam napi in lai a hoih tak ciapteh theih ding i dan nei sitset leng a hoih hi ci tua ken kei thukimna zong maw tua pulak nuam ing ei. In i siapa i nai zahtakna i dan in a pulak hi ni. In a za thak i om zenzen le i zakna i pahen la a za sa i om le zong la cimtak lo in aw hih pen a kibang a i zat khop thei kha lam hi ve ci in mah tua zat i kisin ding. In a khat peuh i zat cil bel a nuam lo ci in in hih zat i kisin ding. Tua tha pe nuam ing.